Tamam, siz yiyin. Eldiven varsa eldiven yiyin. Kameraya mı çekiyorsun? Yok, estağfurullah. Aşağıda hastalar. Maşallah. Maşallah. Yani hayvanlar değil. Sayılar az. Belki Doğa Koruma ve Milli Parklar Müdürlüğümüzün ekipleri tarafından Yazıkonak ilçemiz, nahiyemizde bir vatandaşın bahçesinde bulunmuş bir kulaklı baykuşumuz. Sanırım küçük bir travma yaşamış. Kanatlarında veya herhangi bir yerinde bir yara veya bir travma şeyi yok, böyle bir yaralanma izi falan yok. Vatandaşımız da bulmuş, uçmuyor diye Doğa Koruma ve Milli Parklar ekiplerine teslim etmiş. Onlar da buraya getirdiler. Burada yaptığımız muayenesinde herhangi bir yarasının veya kırığının olmadığını gördük. Hayvanımız gayet sağlıklı. Doğa Koruma ve Milli Parklar ekiplerine teslim edip doğaya tekrar bırakacağız hayvanımızı. Şu an uçabiliyor, evet uçabiliyor. Hareketli, gayet hareketli. Genel durumu iyi. Doğa Koruma ve Milli Parklar yarın göndeririz büyük bir ihtimalle. Bunların şeyleri giderek azalmakta. Özellikle yaban hayvanlarının sayıları giderek düşmekte. İşte bu kaçak avcıların özellikle bunları yaralaması, bunlar biliyorsunuz kanat bunlar için çok önemli. Kanatlarının falan yaralanması bunların hayatlarını bitiriyor. Bir de bunlar yaban hayvanı olduğu için kapalı ortamlara hastanelere falan getirildiklerinde bu kapalı ortamlarda strese giriyorlar. Beslenmeleri çok zor oluyor bunların. Bu yüzden de bunların sayıları giderek azalmakta. Bu büyüklükte olmuyorlar. Bu ilk defa bu kadar büyüklükte bir kulaklı baykuş geldi bize. Bundan küçükleri gelirdi genelde. Ama bu defa böyle bir kulaklı baykuş gördük. İyi de oldu yani bunu görmemiz. Ama sağlıklı olması tabii ki bizi daha çok sevindirdi. İnşallah bunlar doğada, kendi evlerinde rahat bir şekilde soyları tükenmeden, bunları tabii kaçak avcılar tarafından vurulmadan rahat bir şekilde yaşamalarını temenni ediyoruz. İnşallah doğaya bırakacağız bunu da.